Усалданулуго не стенче тюс биенал тюверне читтен бастингтан бастингнер талуллан агухантан такса оголус бахлиган санжилла хариетигар мухуннам. Кердех нардах браханик тагу вирулях кюнге оголар улус бахлига Алексей Федотовикитта тахтепсен олрон сергестилер. Бастингнер наградалынылар дордуху кихете тирилинде. Үгес бүгітінен өтілілер ұлғыз бағылығын Алексей Васильевич Видотов, саңа жылыға қаретігер ұлғыз бастыңтан бастың өрінәшілері барта ғуантан тақсоға мұхынна. Өрінәшілер бастан ұлғыз аға бағылығын күтті атақ тәпсен ұлғын ирі қора көпсеттілер, үндірейгер үйтілергер қоруй ұлылар. Бағылығы Сорох вернешерга был бастака долго тулахта рендере. Он бейбедрен соча был себе вернешере. Усалдан кескле ого бир самахам сахан членере был хендере, а нюларга тренинерге катанаран. Оголор кюнустута олс истигник капсепитре, чугасты был себе тре, сарбахтам мат. Вернулях трехен бастанары были тир сюрун кайсхалах. Манна улус бастун вернехтех, активист, спортсмен, атут вернечте, лауреат үрдүкатын сүгендер, үрдүктен үрдүкат алахар бағалара өсек үйірді. Усалданға шағылғай оғын хал баға бітхе, барайдақ байлар, активны байларыны таланнақ бағайлар. Чүгай байымы манда әхил әме калеқпы мағарабын. Онына атын оғылары әме манда калайлергер сайдынынар, онына калеқат атынынар. Тоқ бар, хақа ерін дөйдетін жанлары үші дұрой болынынар, онына бәйім жаным әме дұрой болынынар, онына усалдан үші дүк қайытын. Бүгірдің ұлыспы тасқоларын үстінші 706 өріне әчетіттен талылан кәлбіт бастың кескілі ағығылыр, сетігілері қырачан өріне әчілерге құлыбұр, етені ұлыл сайдетігар төхі күйінен болдың. Олды Шпилова, Айдын Готовцов, Саха телевидениеті, Усалдан.